E sheet aki ta hopi importante pa tur hende komprondé hopi bon. Loke minister a indiká, esaki ta e debenan ku nos tin di riba nos buki. Esaki ta e forma kon Aruba tin ku bai paga su debenan den e añanan benidero, pa e próksimo dékada, mas ku e próksimo dékada. Tur aña nos ta nos mester bai paga bèk debenan di pasado. Miéntras ku nos ta bahando debe, nos tin ku paga esunnan di pasado. Importante di e tabèl aki ta e volúmen di e debe ku nos tin ku paga bèk. E liña pretu ku ta pasa abou, esei ta loke nos por paga bèk di nos mesun kapasidat, di nos mesun surplus. Esei ta plaka ku Aruba ta generá. Nos no por paga mas ku esei. Ni kon duru nos ta traha, ni kuantu esfuerso bo hasi, bo no ta bai pasa surpasá e liña ei. En todo kaso, bo no ta bai surpas'é grandemente. Esei ta e parti ku nos por kara. Tur loke tin ariba mester wòrdu refinansiá. Si bo no tin akseso na merkado, si bo no tin un presensia fuerte den merkado, si bo no traha manera minister ta bisa traha bon ariba bo ratings arrangements i bo kontaktnan internashonal, bo ta kore riesgo ku bo no por refinansiá esakinan. Si bo no por, nos ta bai haña nos ku un problema hopi serio. Esei ke men e esfuerso di añanan ku ta bai bin ta bai ta kon nos ta baha e torennan aki schuif nan mas dilanti. Na 2027 tin un toren enorme. Esei ta e esfuerso ku ta bai wòrdu a kuminsá e aña aki pa schuif e toren aki repartié mas dilanti. E tema e liña bèrdè ta indiká e averahe ku nos ta bai paga den e próksimo 10 añanan aki. Bo ta produsí 100, bo tin ku paga kasi 500 bèk tur aña. Esei ta bisa bo tur aña bo tin ku bai buska 400 somewhere else. Esei ta bai ta den merkado internashonal i merkado lokal. E presensia di Aruba den merkado internashonal ta keda hopi, hopi krítiko pa nos tur. E di dos tema kisas ta bon pa atendé ta e akseso ku Aruba tin ta garantisá grandemente. Tin un demanda hopi fuerte pa papelnan di pais Aruba den merkado internashonal. Den regio nos ta un di e mihónan òf mas interes pa papelnan di Aruba ta esun di Aruba ta entre esunnan di mas grandi den nos region. E akseso ei no ta bai ta nos problema. Nos issue prinsipal ta bai ta kuantu ta kosta, kiko ta e tasa di interes. I einan ta kaminda bo ta topa ku temanan manera geopolítiko, e situashon na Ukraina i e situashon awor aki na Iran. Sin embargo, nos mester tuma un stap atras. Ni eseinan ta e peligro mas grandi pa e prijs ku nos ta bai paga pa e ora nos refinansiá e debenan. Ni eseinan ta bai ta nos issue. Nos issue ta hopi agudo, esei ta komportashon di gobièrnu merikano riba tereno di finansas.